Be, magalit. Titingnan lang ni mama yung sugat, ha? Ayan ang sugat ni baby ko. Oh, magaling na po yung sugat ng baby ko. Ayan na po. Ayan po, magaling na po. Wala, matigas na po siya. Ayan, oh. Magaling na po. Yan, alagang mama apaw. Oh, ito oh, matatanggal na rin to. Mapapano ta tong ulo mo na to, ano? Na, yan oh, sugat ang bibi ko. Magaling na yan. Hindi naman sakit. Magaling na po si Lucio, mga idol. Maraming salamat po sa mga nag-pray sa paggaling ni Lucio. Opo, magsi-thank you. Say thank you, bibi. Thank you po. Say thank you ka, bibi. Thank you ka sa lahat. Thank you po. Magaling na po ako. Opo. Sabi mo, thank you, Mama Pao. Say thank you, Mama Pao. Thank you ka nga. Thank you. Say thank you, Mama Pao. Say thank you, Mama. No, thank you. You're welcome, baby. Opo, love yan, Mama. Opo, love ikaw ni Mama. Opo. Ay, check. Agoy, mga gatman. Agoy, mga gatman. Og mong kagatin si Mama. Love ikaw ni Mama. Love yan ni Mama. Pag ikaw kagat Mama, okay? Opo. Love ikaw ni Mama. Apir, Mama. Apir. Apir dayon. Ay, chit. Apir, Mama, bibi. Apir, Mama. Apir, Mama. Thank you. Opo. I love you, Lucio. Mangagat. Mangagat. I love you, Lucio. Kagat. Bleh. Thank you for watching, guys. Okay na po si Lucio. Si bye, baby. Bye. Bye-bye, baby. Bye-bye na. Okay. Thank you for watching.